Ике сәғәт көтөп торам һине, Гөлгенә. Ерып сығырмын тип ышанам. Еңеп сығырға кәрәк, дуслар. Аңланыгызмы, юкмы? Абрахманыч. Ә һин өс ҡарынға ятла, ветеринар. Нимә тинең, ҡабатла әле. Так, салам, звездалар. Вас вроде четверо должно быть. Уже так говорил. Яңылышманығыҙмы ул? О, всем в сборе. Айда, өҫтөк. Шайтан машина. А ну-ка подтолкните щиток, звездолар. Эй, дала, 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 ике белеген. Мужа тоже не любит, когда я пою. Сейчас все будет, ребят. Сейчас все будет. Сейчас, сейчас заведемся. Так, звездолар, давайте-ка подтолкнем машину. Айфон. Телефон тотмай бул төпкөлдә. Юк, төшереп калдым шикелле. Атаема нәмә әйтәм инде. Эзләйбез, табабыз. Алга. Тукта. Без кай якка бара инек әле ул? Ысынлап та, Т яккамы, Б яккамы? Анау якка шикелле. Әллә нәмә шытырланы. Ағастыр, урман бит. Ау! Эхе-хей, кем бар? Тавышланма, аю сыгыр. Хәлдәр аралана, Мәликә. Хәйдәрҙе әйтәм. Сая егет булып сыҡты. Намыҫлы, һәйбәт йәштәр үҫә. Бәхет, тәүфиҡтары ғына булһын инде. Гөлгенәне әйтәм. Нишләптер һуңғы арала бик боек күренә. Әсәһен юҡһына бала. Әсәһе бит ошо спектаклде генә сығарам да тип йөрөп һуңға ҡалды. Хәлдән тайып дауаханаға барып йығылғандан һуң ине инде. Ай эсендә күнде лә ҡуйҙы. Илдар кейәү, Гөлгенәмдең атаһы. Сәнғәтте күрә алмай шунан бирле. Ҡыҙының теләгенә ҡырҡа ҡаршы. Ә Гөлгенә сәхнә, йыр тип яна. Ә мин ике ут араһында йөрөгән мәлем. Баланың хыялын һүндермәҫкә ине. Әсәһеҙ ҙә, хыялһыҙ ҙа нисек йәшәмәк кәрәк? Шулай шул. Аҡса эшләүе шул тиклем ауыр икән, хатта ҡурҡыныс тип уйламағайным. Эшкә барҙың, ҡайттың, барҙың, ҡайттың. Ишетәһегеҙме? Юҡ, таныш тауыш. Хатта яҡын ғына. Ҡурай инде әллә? Точно! Остоҡ! Алло, Сей. Әйбәт. Әйе. Ашатты, тышҡа алып сыҡты. Зарядка ла эшләнек. Юҡ, ауыртмай, борсолма, әсәй. Ярай, пока-пока. Аштарығыҙ тәмле булһын. Ашап бөткәс, бер сәғәттән сәхнәгә артистар. Нисек ҡайтабыҙ? Теге юғалды бит. Ярай үҙебеҙ табылдыҡ. Ҡурай малға ярҙам итте. Шунан нисек инде ҡурайҙың сихри көсөнә ышанмайһың? Һеҙгә көлкө, ә миңә иртәгә һигеҙҙә өйҙә булыр кәрәк. Атайым эшкә китер алдынан өйгә инеп сығар тине. Шунан Тағы бер балыҡ башы. Шунан нимә эшләү инде? Ашайым әллә? Ашап гел ҡурҡаһың уларҙы. Берәй яйы табылыр, тик талашмағыҙ. Әйҙәгеҙ ашап бөтәйек тә сәхнәгә артистар. Телефон забыли, звездалар! О, ана беҙҙең Кадиллак. Машинала булған. Шай ятырға. Нисек кенә үткәрҙең тигән темаға, нисек барһаң, тик шулай бул. Оҡшама бүтәндәргә. Теләгәндә иркәләп ал. Әрләгең килһә әрлә. Һағынғанда һағындым тип һырын Муйындарыма донъяларҙы онотоп ял ит. Уйындарымда шатланғанда шарҡылдап көл. Хәсрәтең булһа ҡайғыр, үҙең янһаң, һин мине лә ялҡының менән яндыр. Нисек барһаң, тик шулай бул. Ҡыланма, ҡыландырма. Төҙ юлда ла борғолана. Бары тик йылан ғына. Һағынғанда һағындым тип һырын Муйындарыма донъяларҙы онотоп ял ит. Уйындарымда шатланғанда шарҡылдап көл. Хәсрәтең булһа ҡайғыр, үҙең янһаң, һин мине лә ялҡының менән яндыр. Кайда бара, нимә эшләй? Мин һәр адымын белеп торырға тейешмен. Мин бит. Хәйер, имеш, альбом, сәхнә, ҡана уҡыһын. Әҙерләнһен. Һин дә инде берҙән-бер ҡыҙыңа баш була алмайһың. Сәләм, Гөлсәр! Гөлсәр, Гөлсәр! Бирешмә! Беҙ һинең менән! Бирешмә давай, Гөлсәр! Гөлсәр! Абонент временно недоступен. Яуап бирмәй. Атаһы айфонын тартып алып бикләп ҡуйған шикелле. Һуңлатты бит әй, текә йондоҙҙоң текә машинаһы. Эләкте инде Гөлсәргә. Әлдә әле минең өләс бар. Әтү, күптән атайыма ҡапҡан булыр инем. Аңламайым мин һеҙҙе, ҡыҙҙар. Нишләп ҡурҡаһығыҙ? Гел йәшерәһегеҙ атайығыҙҙан. Аһа, йәшермәй генә ҡара. Һуң аңлаймы ни улар? Һиңә рәхәт атайың булмағас. Һин, һин Телең ни һөйләгәнде ҡолағың ишетмәй әллә? Ишетмәй. Өләсәйем дә шулай ти. Әсәйең булһа, күптән иплерәк, йомшағыраҡ булыр инең ти. Ғәфү ит мине, Данир. Үпкәләмә. Прикинь, Гәлсәрҙе атай бикләп ҡуйған. 57 минут ваҡыт ҡалды. Гәлсәр һаман да юҡ. Нимә эшләйбеҙ, Сьюзан? Атай, әсәй, мин һеҙҙең алда бик ғәйепле, тик мин бер нәмә һорағым килә. Һеҙ минең бәхетле булыуымды теләйһегеҙме? Гөлсәр. Атайым, ул... Атай үҙе әйтһен. Атай? Гөлсәр, ҡыҙым, мин әлбиттә һинең бәхетле булыуыңды теләйем, тик йырҙар йырлап ҡына бай һәм бәхетле булған башҡорттарҙы күргәнең бармы? Ата, хәҙерге замана башҡа. Кем белә, бәлки. Атай. Яңышҡа хәҙер, йәш саҡта яңыш. Аҙаҡ ҡайһы берәүҙәр кеүек терһәк тешләрҙәй булып йөрөһә. Атай. Ҡыҙым, ултыр. Тик мин ҡайҙа йөрөгәнемде, нимә эшләгәнемде белергә тейеш. Хәҙер мин барыһын да һөйләйем. Теләгәндә иркәләп ал, әрләгең килһә әрлә. Һағынғанда һағындым тип ҡырын муйындарыма, шатланғанда шарҡылдап көл, хәсрәт